Madam, vinn akote mwa la. Pou pas dan televizion sa. Vini. A lokazion Sin Valentin, wi, eski ou ti ena enn ti mesaz a fer pase? Ah, ou kone, wi, Sin Valentin, inportan sa. Ou kone, mo anvi rann li enn omaz, parski ou kone, li toultan la, e konbien bann ane, e linn akonpagn mwa, e linn soutenir mwa, ou kone. Sa, kouma mo pou dir sa, li rekonfort mwa dan bann boukou moman. Boukou moman, li ti la, li ar mwa, li met mwa dan enn konfor. Li inportan sa, parski ou kone, enn defwa, moman dan mo lavi, mo ti ena bann difikilte, ou kone, kouma mo pou dir sa la, li ti la. Me la, ou dir mwa li. Me li la, sa la, ou madam? Mo madam? Non, mo pe dir Courts Mammouth la. Fer kouma mwa pou Sin Valentin. Vinn kot Courts Mammouth, hein, pa al kat sink plas, hein, kot Courts Mammouth, zot pou gagn tou pou Sin Valentin, hein. Sur ce, Courts Mammouth swet zot enn zwaye Sin Valentin.